تجويد كتاب من تغي هداية المستفيد أبوندا من أبي فاما الإدغام وي إدغام بوندا دوغري أولا نبامنا كان كبو أنغا نموبا دكتور أبكر جاليورو أولا عدف فولو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتابتي رحمه الله أكيكاندو فصل في أحكام الإدغام. أكوني فرنفاسيالي كتي من بي إدغامنا كابنلو ولا نمبولا ننانا دي الله تعالى. أكيكاندو ما هو الإدغام؟ أقوم مولي يري إدغامي نافلا تجريتو فيكو إدغام لانيني جمال بولو نكما كاننا. أكو جابيدي هو عبارة لانيني من بالا ولك فوكو كما كان دولو أني لانيني دولو عن خلط الحرفين كحرف فلانيا مينيونا. إدغام يفندوي لانيني من بالا ولك حرف فلانيا مينيونا أبي لبان كحرف كليني. حرف فلا إبو دونيونا أبي لبان كحرف كليني شدابي وحرف كيلو سانفي. إنا فو نقرأ اذهب بكتابي هذا. اذهب بكتابي. اذهب باء وحرف باء بنا نقف فنا حرف غاني باكران قرآن كون باتو اذهب بكتابي. اذهب بكتابي. اذهب بكتابي أفلاب دنيونا. أكيكاندو وإدخال أحدهما في الآخر. وإدخال أحدهما في الآخر أني كحرف فلا ككلن لا دو كلن كنو. حرف فلا من بيني دي غامو منكو نيونجه نو فلا كان كنيام نيونا ككلن لا دو كلن كنو. إنا فو الله تعالى منك وقد دخلوا. وقد دخلوا غني يرى لها دالي أن الدال دون بدون وقد دخلوا. وقد دخلوا حرف كلن دون حرف كلن كنا شدة بلالا وسنفة اللبنا كك حرف كلن كتاسو حرف فلالو كوني كمت تجريتو فكو إدغام كل لنين من بلا ولك حرف فلانيا مينيونا ni oye harfo kelen la doni harfo to kelen kono afla be laba kake harfo kelen yi kata soro harfo flatuno ni de gamoni an kumala akiti do kan nunu sakina yorola ani tanwini yorola. akikando ila kam qismin yanqasimu. ako ni kay de gamo famia kabe tlan kada tlan yoro joli qur'ana kono أبو فيرون ما كو إدغام كحرف فلا دنيونا كابي تلان غدا تلان رجلي. أبو لتلان فلينا أكو ينقسم إلى 3 أقسام. أكو كابي تلان غدا تلان رسبة. إدغام بتلان غدا تلان رسبة متماثلين. إدغام دوبي نو كلا حرف فلا نيونجي أبو فما كو إدغام متماثلين. أكو ومتقاربين. إدغام سوياك بريبي نو فناغلا حرف فلان يونجا أبو فمكو إدغام متقاربين. أكو ومتجانسين. إدغام سوياك فنابي نو كلا حرف فلان يونجا أبو فمكو إدغام متجانسين. وكوزا كويما كو إدغام بيتلا نيورو لانغلا تلا رسبا متماثلين ومتقاربين ومتجانسين. مولي متماثلين أبنو ولا إيه
idghamu jumal mutaqaribaini abunu fana langana ma iye abe fo idghamu jumal ma ko mutajanisaini abena faram fasiyali dimani kelengelen belana di Allah ta'ala wote wani go baki kando ma huwa idghamul mutamathilaini ako idghamu suya jumal be ni abe fo ma ko idgham al mutamathilaini ako هو أن يتفق الحرفان صفة ومخرجا أكو أبفو إدغام سويا لما إدغام مي نبلا لا حرف فلان يوجه حرف فلامي وبويرو يكيلني ومانغوتو فنا يكيلني كما صار حرف بويرو بيفمكم مخرج الحرف لون بقولكم تلا يسنكم مخارج الحروف harfu kan ka bɔ yɔrɔ min na arabukan na harfu mugan ni segin bɛ a ba ta sa ka taa s'a dan na harfu mugan ni segin harfu ni kelen kelen bɛ bɔ yɔrɔ b'a la a kan ka bɔ yɔrɔ jumɛn harfu dɔw bɛ bɔ dagolo fila ni ɲɔgɔn cɛ harfu dɔw bɛ bɔ nɛnkun na harfu dɔw bɛ bɔ nɛn kɛrɛfɛla la harfu dɔw bɛ bɔ nɛn cɛmancɛ la harfu dɔw bɛ bɔ nɛn laban la harfu do be wakkan fere kono harfu na boyoro lo o harfu boyoro abe fon ko makharij al huruf ikan ka ko kalama qur'an kana watila ani ibe feka ahkamu tajwid di qur'an kana ma wati mina abo nyama fana harfu boyoro ko fe amangudu fana be harfu do be ni bo karibi dafa o folila ina fɔ sɔ bɔ tɔ o la ɲɔgɔnnaw harfu dɔw bɛ yen n'i b'o karan i bɛ i t'o karan ni dafali ye i b'o karan bi tarqiq ka fɔ ka a nɔgɔya ani ka misɛnya a bɛ fɔ ma ko sifatul huruf se bɛna kɛ nin bɛɛ ma n'a di Alahu Ta'ala ye hali kitabu wɛrɛw kɔnɔ o tuma ni harfu fila min bɔ yɔrɔ ye kelen ye ani amangudu fana ye kelen ye o harfu fila n'o bɛna don ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o suguya le ma ko idghamu mutamathilaini ni ne ye idghamu mutamathilaini ye nka dɔw fana b'a taarifu cogoya la min lankɛnɛmiyani bɛ ka tɛmɛ nin kan olu b'a fɔ huwa idghamu harfin bi harfin mithlihi bihaythu yusbihani harfan wahidan mushaddada idghamu harfin bi harfin mithli ka harfu dɔ don harfu dɔ la min ye a ɲɔgɔn dɔ ye ka harfu dɔ don a ɲɔgɔn dɔ la ka ba don ba la lamu ko o don lamu na jimu ko don jimu na ka harfu dɔ don a ɲɔgɔn dɔ la n'o kɛra o harfu fila bɛ laban ka kɛ harfu kelen shida bɛ min sanfɛ idghamu harfin بحرف المثل بحيث يصبحان حرفا واحدا مشددا نلا ينمي ولي كرموجك من فونيك فو أن يتفق الحرفان صفة ومخرجا وبك حرف فلال لنيوجه حرف من بيكلي با عن با تا عن تا ثا عن ثا حرف ميكلي نين تعرفون بلنغن منيك أولي ولكوس دوكا كنت لا يسمع كان لنغنميا إدغام حرف بحرف مثله بحيث يصبحان حرفا واحدا مشددا كحرف دو أنيون دولا حرف فلا بتعلبا كحرف كلي شدة بحرف منا أو فلما كو إدغام متماثلين كرمتاكي كانتو ما حكم إدغام المتماثلين ako idghamu mutamathilaini ko kiti jumale bala yale ba karan chogodi kiti jumale bala karan watila akikando hukmuhu li idghamu wujuban hukmuhu ko kiti min bala al idghamu wale ka karan ka do nyona wujuban diabu ya buluma idghamu mutamathilaini koni ko ye yoro korona kono kiya karan ka do nyona ka harfu folo do harfu labana ka shida bila sanfɛ ko ye diyagoya ye
نحو ومثال دايمي اضرب بعصاك اضرب بعصاك اضرب بعصاك اضرب ولا بين باونا ناكو في با فلا دنيونا اضرب بعصاك يعني اضرب بعصاك. المثال دفنيمي بل لا يخافون الآخرة. بل لام بي لا وفنا لامي أفلاك نيون سرو إبا كران كادونيونا كشيدا بلا سنفة بل لا يخافون. وقد دخلوا إبا كران كادونيونا وقد دخلوا إذ ذهب إبا فلا دونيونا إذ ذهب كرمجاكو وما أشبه ذلك أكو أنيمين فنبولا نيفي فرنفاسيالي بولوما يالونغا فو ني إدغامو سويا كحرف دون حرف دو كوفي حرف فلاي كلي حرف فلاي تونيونا أفلا بي حرف كلي وبتلان كتا تلان يورو سبا أفلا wole harfu folo sukuni yoko sanfɛ filana haraka yoko sanfɛ foma al-awwal sakin wa thani mutaharrik. harfu fila o ye tugu ɲɔgɔn na a ye na yɔrɔ kelen ka tugu ɲɔgɔn na a fila bɛ harfu suguya kelen nka fɔlɔ man ta sukuni b'o sanfɛ filana haraka b'o sanfɛ. nin yɔrɔ la yan لون دو با فونمكو الادغام الصغير إلى فمثال مكلا قل لا أملك قل سكون بسانفة لا حركة بسانفة بيدغامك قل لا اذهب بكتابي اضرب بعصاك فلا يسرف في القتل ولا يغنو كما جاكو مثال لفوني نيروسكو ياليا idgamu beke nga ka franfasiali ke do ba fama ko al idgamu saghir ko afonya wo ko langena meyani do o fana be franfasiali ke ni kan soya fen kurana kono iba karan ka du nyona ibe idgamu ke ala ika yoro kurana kono ni idgamu soya tuma do la beke kelima flala wole kashia tuma do la beke kelima kelina أينما تكونوا يدرككم أسبن يدرككم nga idgamu koson iba karanka do yona yudrikkum tuma do la fana abena kelima flala ina fo nga mithalu mu yirla sisan qad dakhalu una yona rabihat tijaratuhum fama rabihat tijaratuhum una yona ni idgamu suya hunna tikala ikana fo qad dakhalu ikana hunna kayrotala fona kala mimuye an kumaloka darso temenola ay fo mako al-idghamu ash-shafawi an kumaloka minkum marra lahum maghfira ni idghamu mutamathilaini idghamu as-saghir ngallon mo baka kiti fo dana kerekele bulo ma kamazro gonna be ke alela abu yama fana nunu fana kala mutamathilaini gonna be ke o fana la an kumala ni fana ka darso temenina min ni'ma gonna be kala akani fla kiti fina ma hukmul mim wan nun al mushaddadatayn an kumalo ka ko hukmuhuma izharu ghunnati al mim wan nun حال تشديدهما من الجنة ونانيو وتمانين سوياننا ni akela mutamathalaini ye ani doni kitibe ke kelin kami finawe ngana bola ola idgamu to mi mutamathalaini ye wa khasatan mi al-idgamu as-saghir gunnati ola madama amake mimu flan nyonche wal manunu flan nyonche atlero flana abe foma ko al-kabir we harfu flayina nyon dafe nga haraka ba flabela
sukunu te folo la sukunu te filana na anga mi fe ngo sogiru e sukunu be folo la haraka be filana na ngame mina ni yoro la ya ay fama ko al kabir wole sukunu te folo la sukunu te filana na ni yoro suya la izharu lebeke idgamu teke izharu beke idgamu teke ina falo tala ko yamma shahru ramadana shahru ramadana raw flat wala yona aflabe mutaharrik idgamu teke ni yoro la fihi hudan ذلك الكتاب لا ريب فيه فيه هدى هاو فلات ولا يونا idgamu teke ani nyonche kama soro haw kelengele be ka haraka mutaharrik sukununti aflasila ni yorole abe karan o karan jola asabana abe foma ko al mutlaq we harfu folo haraka yokola flana sukuni yokola ina fala ko ma nansakh min ayatin ma nansakh ima nunu filatu la nyona folo haraka bola flana sukunu bola ni rosuya idgamu ke ni rotola harfu flatu de yona oto ani kanin famia ibalo nga foni harfu flatu la nyona be tlanga da tlanga saba a folo we harfu folo sukuni yokola flana haraka yokola we rosuya forma ko al idgamu saghir we rosuya aflabe do nyona karamocha kumala ole kaka kitabun kono oto abe kumala min kan yorole ka fama hukmu idgham al mutamathilain akame idgham as-saghir lima mutamathilain bondala ole harfu fole ke sukuni flane ke mutaharriku nimbondan nafana ay foto mako al kabir we harfu flabe ke haraka bala sukununte nguma ko rosuya la fana aflabe be karanka langana meya kurana karla famba beba kala balo bele ba kala de funa kala imam susi rahimahullah alayka karan jogo dola asabana we harfu folo haraka yokola flana sukuni yokola kurana karna o fana sosolitu ni nyonche ola o beben ba maka voko idgamu teke ola ko be karan ko langala maya amala taala dali ala ni karan jogo no ya ama wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.